Salam alaikum wa marhaba bikoum, ma saveur méditerranéenne. Bien, bonjour à tous et à toutes, bienvenue avec saveur méditerranéenne. Aujourd'hui, on va préparer un gâteau au chocolat. Gâteau d'anniversaire au chocolat. اليوم غادي نديرو واحد الجاتو تاع عيد ميلاد تاع الشوكولا. غادي نحتاج 5 تاع البيضات 5 كوف، 30 غرام تاع الكاكاو، 30 غرام دو كاكاو، 90 غرام تاع فرينة، 90 غرام دو فارينة، 125 غرام تاع السكر سنيدة، 125 غرام دو سكر سمول، 30 غرام دو مايزينا، 30 غرام تاع لا مايزينا، un sachet de levure chimique et mon batteur électrique. On va commencer par casser les œufs. غادي نبدا نهرس البيض ديالي في لو سالادير. Commencer ma génoise. غادي ندير البيض. Je vais casser les œufs. Je vais rajouter mon sucre. انا هرست البيض ديالي. غادي نزيد السكر ديالي. Là. Et je vais battre. Voilà. J'ai monté mes œufs avec mon sucre bien mélangé à froid. Maintenant, je vais rajouter ma farine, mon cacao, ma maïzena et la levure. Je les ai tous mis ensemble, tamisés, mis ensemble, et je vais les rajouter maintenant. أنا دركي هاني طلعت البيض ديالي مع السكر ولا لين كريم هكا بارد، ما درتوش فوقع فيها بحال لاغوسيت اللي درت من قبل. دركي غادي نزيد لا مايزينا ديالي. انا غربلت لا مايزينا مع لا فارين مع الخماره د الحلوه مع لو كاكاو. غادي نزيدهم هنايا. بسم الله. جو في لي راجوتي توس انصامبل اي ميلونجي دوسمون، وغادي نخلط غير بشويه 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 تنخلط كلشي هادشي. جي بري لو مول، جي مي دو بور دو لا فارين. maintenant je vais mettre ma pâte. انا شديت واحد هكا واحد ليمون، درت له الزبده ودرت له الفرينه، ودرك غادي ندير لاباط فيه. العجينه ديالي غادي نديرها فيه. صافي درت الكاطو العجينه ديالي في المول. غادي نديرها في الفران. انا شعلت الفران على 140. غادي نخليها نص ساعه حتى لساعه، نبقى ندير فيها الموس ونشوف واش طابت ولا لا. ça y est, j'ai mis la pâte dans le moule. Maintenant je vais le fournir à 140 pendant une demi-heure à 1 heure. Au fur et à mesure je mets mon couteau, je pointe la pointe à couteau et je regarde s'il est bien cuit mon gâteau ou pas. Maintenant les ingrédients pour la crème que je vais mettre dans mon gâteau au chocolat. C'est une mousse au chocolat, une forêt noire. هذا اللي غادي ندير، هذه لا كريم اللي غادي ندير في وسط الكاطو ديالي نتاع سميتها لا فوري نوار. غادي نحتاج 60 سنتيلتر نتاع لا كريم ليكيد انتيغ 30%، 100 غرام نتاع السكر، واحد لا طابليت نتاع الشوكولا اللي انا خرطتها بهذا الموس، خرطتها وجاتني هكا باش نديكوري بها. Je vais avoir besoin de 60 centilitres de crème liquide de 30%, 100 g de sucre et le chocolat en croupon comme ça que j'ai découpé avec un économe. J'ai gratté avec un économe. Maintenant je vais commencer par mettre ma crème dans mon saladier et la monter en crème. غادي نزيد السكر ديالي، هذيك 100 غرام تاع السكر. فوالا جي فيني ما شانتي، انا كملت لا شانتي. غادي نديرها في الثلاجه ديالي حتى نسالي لو بسكويت ديالي ويبرد باش نديرها فيه. Voilà, j'ai fini la chantilly. Maintenant, je vais la réserver au frais le temps que mon biscuit est refroidi. Voilà la génoise. Je l'ai terminée. Je vais la découper en deux. هيا la génoise ديالي كملتها طابت. غادي نقطعها على جوج. ها واحد، ها جوج. Je l'ai découpée en deux. Deux morceaux. Je vais avoir besoin de nappage pour napper mon gâteau. Moi j'ai utilisé de sucre, un peu d'eau et un peu de confiture de fraises pour imbiber mon gâteau. أنا درت شوية الماء شوية السكر
طابو درت معاهم شويه نتاع لا كونفيتور نتاع لا فريز. فوالا بيان بيبي. نو جو مي لا كريم. انا كندير لا كريم ديالي فوق الكاطو. معليش الا ديبوردات لا كريم، معليش منه ومنيه، سي با غراف سي لا كريم elle déborde. Je vais imbiber la deuxième couche. Voilà, j'ai mis l'autre partie gâteau maintenant enrobé de ma crème chantilly. انا درت كامل، غادي ندير دوك لا كريم شانتي ديالي. Voilà, j'ai terminé de l'imbiber avec ma crème chantilly, le gâteau en entier. انا ساليت الكاطو ديالي عمرته بلا كريم شانتي. انا غادي ندير له الشيكولا. ندير الشيكولا هكا مو الشوكولا. Voilà ma forêt noire, je l'ai fini. انا كملت لا فوري نوار ديالي، انا كملت الكاطو. ها هو غادي نديرو في الثلاجه واحد 2 سوايع باش يبرد مزيان. Je vais le réserver au frais pendant 2 heures. Comme ça, il est bien froid. Voilà la forêt noire. J'espère que ça vous a plu. نتمنى من الله تكون عجبتكم.